ṭhahnem ngaih a na hle mai, amaherawhchu thupui pakhat, Pathian hnaih rawh tih Pathian nena lendun thu kan sawi dawn a ni. Tuni note kiangah khatvei bek thu gen ding ka hih maninah ka lungsim inah tampi tak la gen nuam. Ahi zonginah tuni inah thupi ka sak mahmah kammal khat tawh a kicing thei eite tawh Pasian kiangah om ding a hoih hi cih thu kammal tawh hong hanthawn nuam ing. Hei, ṭawnglettu hian thiam taktak maw? Pathian hian mihring a siam chhan hi rawngbawl a vak chhuak tur hian a siam lo niin Bible-ah hian a lang a. Pasian in mihing a bawlte a khiatna in Pasian nasem dinga vak khe dingin bawl hi cih pen kigen lo hi, kilang lo hi. Thlarau bo man tura a siam te kan ni lo va. Khamangthang zong dinginah hong bawl hi lo a. In rilruah zawhna a um nghal em? Na lungsim uah dotna khat om thei in teh, tua i gen teh. Pathian hianin ringlo mite ringtu a siam tur hian min siam lo a. Pasian in thu um nai lote umsak thei dinginah hong bawl hi lo inah. A mak in ti leh em? Lamdang na sa uh hiam? Ka rawn chhaih aa vek dawn chu mi. Pathian in mihring a siam chhan dik tak chu amah nena leng dun turin a ni. Pasian in mihingte a bawlte bang a deihna hiam cihleh amah tawh tonkhawm dingin deih hi. Amen. Chumi kan sawina chhan chu Eden khua ah thingrah ei thiang lo ei hma khan mihringte leh Pathian inlaichinna kha a thuk hle mai a. Hitakah bang kimu hiam cihleh Eden dum sungah, Eden huan sungah mihing le Pasian i kizopna pen na thuk mahmah hi ci a masa in gen nuam hi ang, mu thei hi ang. Bawhchhiat hma ah mihringte awm dan kha Pathian duh dan a ni. Mihingte mawhna i bawl hma a, mihingte Pasian tawh i kizopna, mawhna i bawl hma, mawhna siatna i tun hma a i nuntakna in Pasian deihna nuntakna hi. Khatih lai khan tumah rawngbawl a vak chhuak kan hmu lo a ni. Tua hun lai takin kuamah Pasian nasem a paikhia om lo hi. Tumah ringlo mi va zawng kha an awm lo a. Kuamah thu um lo va zong zong om lo hi. Khamangthang zong zong om lo hi. Tumah missionary a kal pawh an awm lo. Kuamah missionary pai lo hi. Mahse kha kha Pathian duh dan a ni tlat a ni. Ahi zong tua in Pasian deihna hi. A nih leh engvangin nge tunah hian missionary te, pastor te, kohhran te a lo awm tak? Tua hi leh tunah missionary te, pastor te, pawlpi te bang hiang, bang hang hong om hiam? Engatinge evangelist te kan awm tak? Bang hang hiam evangelist te hong om hiam? Hei hi chu bawhchhiat hnuah chauh a ni. Bang hang hiam i cih leh mawhna siatna i bawl man hi. Chu bawhchhiatna avang chauh chuan chanchin ṭha hril hi lo ngai ta zawk a. Tua siatna si, mawhna hanginah gupkhiatna thu i gen kul ta hi. Mite Pathian hnenah koh haw an lo ngai ta zawk a. Mite Pasian kiangah sapkik kul ta a. Hei hi Lalpa rilru a na a ni. Tua pen Pasian lungsim na mahmah hi. Chanchin ṭha hrilh thar a ngai hi Lalpa rilru a na a. Gupkhiatna thu gen ding, lungdamna thu tangko ding a kul pen Pasian lungtang na mahmah hi. Khawvela tlanbote Lal Isua hnena hruai kir leh a lo ngai ta mai hi Pathian rilru a na em em. Leitungah a taimangte Pasian kiangah a samkik dinga thu a na om pen Pasian lungtang na sak mahmah hi. Chutiang tur chuan Pathianin mihring a siam lo va. Tua bang dinginah Pasian in mihingte bawl lo va. Pathian chuan khawvel a siam chhan chu van hnihna siam a tum a. Pasian in leitung a bawl inah vantung nihna bawl nuam a. Tichuan a chhungkua kha, chhungkaw thar, new family kha, kha a van hnihna ah khan a siam mai zawk a ni a. Innkuan, innkuan thak pen tua vantung nihna om dinga a bawl hi. Chutiang chuan kha family thar kha hlim taka van hmasa a mipuite ang bawka tih changtlun leh tih ropui kha tum a ni a. Tua innkuan thak pen van hmasa banga tua van nihna ah picingsak le nuam taka a gamta thei ding le a nungta thei dingin ah Topan deih hi. Van hmasa chu lei siam hma a vanram kha in mitthla ah dah ta ula. Van hmasa i ci in leitang a bawl ma ah van pen hi. Lei hi vanram a ni tih hi kan hriatthiam dan turah chuan thla aṭang khian lei hi en ila vanah tho a awm a. Hi leitang pen van hi ci i gen theihna dingin ah kha pan en leng hi leitang pen van ah mah um hi. Chuvang chuan lei hi Pathianin vanram pahnihna tura a siam a ni. Tua hi ciangin ah hi leitung pen Pasian in vantung nihna a dingah a na bawl hi. Tichuan van hnihna chu a siam a, tichuan a fa, Pathian fa tiin Evi leh Adama chu a siam thar ta a. Tua leitung nihna a bawl ciangin ah Pasian ta ci-in ah Adam le Eva na bawl hi. Tichuan Pathian thu ang zela chi pawh rawn inthlah chho va, he leilung hi luah khat turin Pathian pawn kha family kha mawi taka din a tum a ni. Tua bangin Pasian in tua ama thu bangin ah nu le pa panin ah ta khante khan suante hong bawl in ah hi leitung pen nopcisak mahmah nuam taka a gamta dingin ah a na bawl ahi hi. Amaherawhchu anmahni fiahna, Pathian an hmangaih tak meuh em tih fiahna atana thingrah ei thiang lo pakhat a dah an ei tak avang erawh chuan an vanmi nihna leh Pathian fa nihna chu an chan ta a. Tua laitakin ah amau ze-etna amau tungah a hong tun takteh, Pasian a it takpi uh hiam cih ze-etna a hong tun takteh thuak zo lo ahi manin ah mawhna a hong tung ta hi. Chumi aṭang chiah chuan chanchin ṭha hril hi lo ngai ta ni. Tua a kipan ah gupkhiatna thu, lungdamna thu tangko na kisam ta hi. Chumi aṭang chiah chuan missionary tirhte hi a lo ngai a. Tua a kipan in ah missionary te kisawlkhia in ah. Chumi hnu aṭang chiah chuan Pathian lem biakna inṭan ta ni. Tua a kipan in ah milimte biakpiakna na kipan toto a. Chuvang chuan tunah hian kohhrante kan din a lo ngai ta a. Tua ahi manin ah tu in ah pawlpite kipat to kisam in. Bawhchhiat hnuah Pathian nung hnenah kan kir leh thei a. Siatna i tuak kit ciangin ah Pasian kiangah kileh kik thei hi hang. Amen. Pathian khawngaihna vang a ni. Tua pen Pasian hehpihna hang hi. Amaherawhchu chuti chung pawh chuan. Ahi zong, ahi matal, hi tamah le zong. Kohhran pakhatah pawh kan lawi thei lo. Pawlpi khat bek ah zong lut khawm thei lo. Pawl hming hrang hrang hmangin Pathian nung betu inti siin kan inṭhen darh leh a. Pawl hming tuam tuam bawl in ah Pasian a nungta mah bia ci in ah kikhawm thei zel hi hang. Hetiang ang kohhran hren hrang hrang hi thingrah ei thiang lo ei hma khan a awm ngai lo. Hi bangah pawlpi tuam tuam a kikhenna in ah theigah nek theih loh cih a ei a nek ma in na um ngei lo hi. Chuvang chuan Pathian ni hian nichina ka sawi tak ang khan mihring a siam chhan chu chanchin ṭha hril turte, kohhran din turte ni loin len dunpuia hlim taka khawsakpui atan a siam a ni. Tua hi ciangin ah Pasian in mihingte a bawlte gupkhiatna thu tangko ding, missionary pai ding a a bawl hi lo in ah, amah tawh tonkhawm ding, amah tawh lengkhawm ding, amah tawh lungkigual a lengkhawm ding, tonkhawm ding a deih ahi. Chu, amaherawhchu tuna chanchin ṭha kan hrilte hi Pathianin a duh lo ve chu ka ti miah lo va. Ahi zong tun gupkhiatna tangko te Topan deih lo hi ka cihna hi kei. Pathianin mihring a siam chhan dik tak kha ka rawn sawi mai a ni. Pasian in mihingte a bawlna, a khiatna a masa in hong gen hi nuam. Amaherawhchu vawiin thlenga Pathianin mihringte hnena a la duh ber chu. Ahi zongin ah Pasian in ah mihingte kiangah bang deih pen hiam cih le. Rawngbawlin vak chhuak vak vak lo mah la. Pasian nasem in tai tampipi pai khe kei tan mah le cin zong. Pathian nen in len dun ṭhat chuan Lalpa a lawm a ni. Pasian tawh ginat taka na ton khawh ding hi le Topa lungdam hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Mi ṭhenkhatte chu Pathian nena lendunna ṭha pawh nei lovin rawng an bawl phawt ṭhin a. Mi pawlkhat in ah Pasian tawh tonkhawm masa loin Pasian na sem thei zel uh hi. Pathian nena an inlaichinna thuk lo, Pathian nen inlaichinna thuk tak nei si lovin Pathian tan hah tak takin an che ṭhin a ni. Pasian tawh kizopna thuk tak kip tak nei lo pi in Pasian a ding gim mahmah in na sem, Pasian na sem thei zel uh hi. Pathian tan an buai em em a, mahse Pathian nen an buai dun lo va. Pasian a dingin buai in Pasian tawh na buai khawm lo kha zel hi. Chutiang ang Pathian nena leng dun ṭha chuang si lo, mahse Pathian tana buai ve chu a tawpah amah leh amah a intina fo ṭhin a ni. Tua banga buai in ah Pasian tawh a buai lo, a gim mahmah te pen a tawpna te amah le amah buai thei zel hi. Chuvangin Pathianin rawng i bawl hma, rawng bawl ve i duh a nih pawn, rawng i bawl hma a a duh ber chu amah nena lendunna ṭha neih phawt a duh a ni. Tuaite Pasian in bang deih hiam cih leh, Pasian na na sem nop taktak hi leh, amah tawh tonkhawmna, amah tawh kipsakna thuk mahmah na neih phot ding hoih hi. Amen. Kum a lo thar anga kan khaw lam thingtlang khuaah chuan lo an nei leh dawn a ni. Kum hong thak dingin ei kham khua bel lo hong kipan kik ding hi. Chuan chhungkaw tinin lo an vat leh ang. Innkuan kim in ah lo hong vat kik dingin ah lo sat mate. Lo vat mah hi mate. Tichuan, lo vat tur chuan chem nei lova kal chi a ni lo a. Lo vat dingin ah temtawng neih loin kipai thei lo hi. Khawi nge kan zu ṭhuai thlu teh ang a tih theih lo a ni. Pai ningin ka khut tawm ah va muai mang ning cih thei lo hi. Chuvangin hreipui nen, ara nen, chem hriam tak nen lo vat tur chuan kal a ngai ṭhin a. Temtawng a hiam mahmah, hei a hiam mahmah le singatna a hiam mahmah tawh i kuankhiat kisam hi. Chutiang chiah chuan, chutiang anga lo vat tura chem, ara leh hreipui nei lova mi a kal ngawt a nih chuan ṭhenawm zawng zawngin an nuihzat dawn a ni. Tua banga lo vat ding hi napin temtawng la pua lo, singatna la pua lo, hei la pua lo ahih leh a lawmten a nuihzat ding uh hi. Lo vat tur chuan chutiang chu number one ah, first ah a neih hmasak a ngai. Lo vat dingin tua i gente nambat khatna ah a neih masak kisam hi. Pathian rawngbawl tur pawh hian vahchhuah lamah hmanhmawh chi ni lova, Thlarau Thianghlim nena kan lendunna ngaih pawimawh hmasak tur a ni. Pasian na sem dingin ah paikhiat masak ding hi loin ah a dik ah Kha Siangtho mahmah tawh i dim masak ding kisam hi. Amen. Halleluiah. Amen. He ramah hian hnathawk lo chuan a dam khawchhuah theih lo a. Hi gam ah nasep loin ah nuntakna kingah thei lo a. Chuvangin in hun tam zawk hi hnathawk reng rengin in hmang a. Hun tam zaw pen nasepna ah hun zang zaw hiang. Thlarau bo in man hman lo a ni. Khamangthan kiman kha man lo hi. Customer chu in man hman khawp mai a. Customer te an hong nete tampi tak kiman kha thei zel hi. Full time a, full time a rawngbawl thei awm chhun chu hei kan pastor te leh church lama hlawh nei a kohhran in a rawih bak chuan full time in an bawl hman lo a. A chingpih a Pasian nasem ding thei ding pen eite lakah pastor te pawlpi a khasum a kipia pawlkhat tein sem thei kha mah ding hi. Chung ho chu 100% vel an ni a kohhran member aṭangin. Tua tein ah 100% se ya khai nung khawng bek hi. 90 dang chu inhlawh. 90 khawng pen kithalawh. Customer man. In ni ta ni. Thlarau bo in man lem lo. Khamangthan mang khal khol lo. Chuti. Chuti chung chuan vanram kal in duh ve vek bawk sia. A tua pipi in ah vantung gam la pai nuam veve. Engtin nge vanram in kal ang? Bangci bangin vantung gam kitung thei ding hiam? A ṭhen bar ah in inhlawh a. Pawlkhat te bar ah kithalawh in ah. A ṭhen restaurant ah in inhlawh a. Pawlkhat te restaurant ah kithalawh in ah. Chi hrang hrang inhlawhna in nei a. Tuam tuam sem tek khi te. Khati chung khan vanram kal in duh ve bawk sia. A tua hi na bin vantung gam pai ding a la. Keini te hi chu hei khawvel pumpui ah chanchin ṭha hrilin kan vak kual a. Ko te bel hi le leitung pumpi ah pai in ah gupkhiatna thu tang ko. Vanram hi kan kal hmel bik a ni. Vantung gam a tung ding tawh kilawm phadiak hi. Nangni hetia mahni duhzawng inhlawh chungah in kal ve ngawt tur hi ka ngei ngawt cheu a ni. No na deih bang uh thalawh na pin vantung gam na pai ding uh pen ken hong hasa mahmah hi. A zah pawh in zak thei lo ka ti a. A let ro, let ro. Zum zong zum kei phial mai te. In duh tawkin a lawr phei velah te, pavilion ah te, in inhlawh a, in hlim takin in han khawsa kual leh velah, thih dawnah vanram ah luh ve in tum tho bawk sia. A lawr khawng ah, pavilion khawng ah pai in ah na si ding uh te vantung gam la pai nuam veve. Keini ni heti hian thau pawh thau hman lovin. Ko hi bangah thau zong thau man loin. Mut pawh muhil hman lovin. Zong ih mu man mel loin. Chanchin ṭha hrilin kan tlan a. Gupkhiatna thu gen in tai a. Vanram kan kal hunah chuan. Vantung gam ka tun uh te bel. Ka ke hi in sil khawp ang. Ka ke sil kha mahmah nu te. A nih loh pawn ka pheikhawk in nawt tle ang. A ke ka kedap nawt nu te. Hei ka pheikhawk pawh kan nawh hman tawh lo hi. Kedap zong kinawt man lo hi. Awle. Chutiang anga ka sawi ang chu i lo ni ta a, vanram kal ve i duh bawk sia. Tua bangah ka gen bang zong na hi kha mai te, vantung gam zong tung nuam nu te. Engtin nge vanram ka kal ve thei ang? Bangci bangin vantung gam kitung thei ding hiam? Thlarau bo pakhat mah Isua hnenah ka hruai bawk si lo. Khamangthang Jesuh kiangah khat zong la tonpih lo. Ka dam chhung ni inhlawh nan ka hmang a. Ka dam sung ka hun khempeuh kithalawhna hun zangin. Ka hun awl neih intihhlim nan. Ka hun awng khempeuh kei le kei le kei nopsakna dingin ah. Chutiang hlir khawvel ka hman hnuah chuan ka thi ngei ngei dawn bawk si a. Tua hun ka deih bangah ka zek khit teh, ni khat ni teh kei si ngei ngei ding. Engtin nge vanram ka kal ve? Bangci bangin vantung gam tung thei ding ka hiam? Kawng pakhat chiah a awm. Lam khat bek om hi. Chu chu hei hi a ni. Tua in bang hiam cih leh hihi hi. Khawiah pawh awm la. Koi munah zong om, koi munah om ta le cin. Eng khawvelah pawh awm la. Bang leitung ahi ta mah le zong. Pathian hnaih rawh. Pasian naih in. Pathian nen leng dun rawh u. Pasian tawh tonkhawm in. Hallelujah. Amen. Chu chuan nunna lehkhabu ah i hming ziak turin a phalsak che a ni. Tua in nuntakna laibu ah na ming a ke a dingin hong phalsak hi. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Topa ming thang ta hen. Amen. Mitin ta tur chanchin ṭha leh lawmawm em em ka rawn thlen che u ni tih ang deuh kha a ni tiraw? A lawmawm hle mai. Mi khempeuh a ding gupkhiatna thu kong tun hi a cih mah bangin, kong tangko hi a cih mah bangin ah, tuni in ah kei zong tun suak ning. Chuvangin inhlawh ringawt tan phei kha chuan a thu kha amen loh chi ni lo reng reng. Kithalawh te a ding pen tua thu pen amen lo theih lo hi. Bible ah pawh khan in Genesis a kan chhiar ah khan. Lai Siangtho ah en leng, Genesis Piancil ah. Enok a chungchang te kha ziak tawi khawp mai a. Enok i thu en leng tom mahmah hi. Bible in ah Enok a nun ah a rawn uar lai ber, mawi a rawn tih lai ber chu. Lai Siangtho in Enok i nuntakna ah bang hoih sa pen a, i gen nop sa pen hiam i cih teh. Enok a chu kum 300 chhung Pathian nen an leng dun a. Enok pen kum 300 sung Pathian tawh tonkhawm hi cih pen hi. Amen. Asia ramah kohhran a rawn din tih a awm lo reng reng. Asia gamah pawlpi hong phuan hi, hong om lo hi. Enok a chu Filistia mite hnenah missionary in kum 100 a va thawk a tih pawh a awm chuang lo. Enok pen Filistia kiangah te gamah kum 100 missionary pai hi cih zong om lo. Thiam riau mai a. A speaker zawk a ang hle. Kei hian Mizo ṭawngin ka let a ni lo maw? Amaherawhchu Enoka chu thihna tem lo khawpa Pathian hnena lak chhoin a awm a. Ahi hangin ah Enok pen sihna zong, sihna zongin a nuntakna man kha lo in ah a nungta in ah Pasian kiangah tung hi. Chutiang khawpa he taksa thi si lova vanram a lut chho tia Bible-in a sawi tur khawp chuan Pathian tana a thawhrimna awm ang kha kan hre bawk si lo a. Hi ci le sa in sihna la thuak lo in ah Pasian gam lut thei ding in ah a nuntakna Pasian a ding a sep lah ki mu lo. Mahse, thihna tem lovin, he lai Hebrai ah phei kha chuan, thihna tem lovin vanram a lut a ti bawk si a. Sihna in lawng kha lo in ah vangam tung hi ci ki mu hi, Hebru ah zong ki mu thei hi. Chutiang ang mi chu eng mi nge a nih tih a nungchang kha han zir ila. Tua bang mi ngin bang mi hiam ci pen. Pathian nen, Pathian nen a kum 300 chhung leng dun kha ni mai ni. Pasian tawh kum 300 lengkhawm, tonkhawm hi ci hi. Chumi awmzia chu Enoka kha Pathian nen kut insuih rialin park-ah kum 300 chhung ti hian an leng dun ṭhin tihna a ni lo va. Tua i ci teh, Enok pen khut kilen in ah Pasian tawh hi bangin panghuan kawng a lengkhawm hi cihna hi lo in ah, tonkhawm hi cihna hi lo in ah. A awmzia chu Enoka nundan kha Pathian lawm zawngin kum 300 chhung Enokan a nundan kha Pathian lawm zawngin kum 300 chhung a hmang tihna kha a ni mai. A khiatna in ah Enok i nuntakna a lungsim ahi zong, a ngaihsutna a nuntakna ahi zong Topa deih bangin zang hi cih pen ki mu hi. Chutiang a nih chuan leng dun tih te, Pathian hnaih tih te chu enge awmzia niang? Tuai le Pasian tawh tonkhawm, Pasian tawh kinaih cih pen bang hi ding hiam? Mihringa inhnaih sawina chu kha dar insi a in han ṭhu te kha i ṭhu inhnaih sawina a ni. Pasian tawh kinaih cih te, ei mihing te i tutkhop te, i dar khawng kisukhat cih hi lali. Entirnan, Sailo in khua ah Zochhuanmawi ei hrem an ti a. Gentehna in ah, Sia Sailo aw, na khua vuah Zochhuanmawi a na thei hiam, hung ci le. Aw, hria e, kan inhnaih lutuk, kan kawmthlang ah awm ti ila chu chu thei mah in, ka inn zong kinai mai mai, ka huan khang bek ah awm hi, kici thei hi. Chu chu ti ila inhnaih sawina a ni. Tua pen ei pau in gen mai leng, mihing pau in gen leng kinaih i cihna hi. Amaherawhchu Bible in Pathian hnaih a ti awmzia erawh chu a dang daih a. Ahi hang Lai Siangtho in a gen Pasian naih ding, Pasian tawh kinai ding a ci in bang hiam ci le. Pakhatna chuan Khatna in ah thinlung inhmu. Lungtang kituak. Duh thuhmun. Deih kibang. Tui zawng leh huat zawng inang. I deih kibang a, i lungdamna kibang a, i muhdah zong kibang hi. Thlarau nena inrem dun sawina. Kha tawh kilung kituak genna hi. Chutiang a nih chuan Tua hi le ka hnathawhna hmunah khan ka nasepna ah Pathian neh ka thinlung kha a inhmu thei a. Ka nasepna ah Pasian tawh kei i lungtang kituak thei hi. Hna va thawk bawrh bawrh chungin Pathian thlarau nen kan inrem thei a ni. Nasepna pi in ah Pasian kha siangtho tawh kei kilungtuak in um thei hi. Biakinn ah inkhawm reng chung leh ṭhu ve reng chung hian Pathian laka ta lo bo daih thei. Biakinn a tun a pin Pasian tawh kigamla thei hi ang. I taksa kha biakinn ah a awm avang ngawtin Pathian i hnaih tihna a ni lo. Hi i ci le sa biakinn sungah um hi ta mah le Pasian tawh kinai cih kigen thei pak lo hi. Cross lerah mi pahnih Isua rualin an khengbet ve ve a. Singlamteh tungah Jesuh tawh mi nih sikhawm kimu hi. Mahse, example kan pe lawk ang e. Hei hi Isua nia, hei ding leh vei a mi misual an khenbeh kha ni. Hi Jesuh in hi a taklam hi a veilam migilo a si te hi. An lan dan ah Isua an hnaih dan chu a inang ve ve a ni. Hi takah i hmuh teh Jesuh tawh a kineh dan uh a lo gamlat dan khi bang hi. Mahse an thi a, an thlarau kalna in ang miah lo. A sih ciangin ah a kha uh a paina kibang lo hi. In lan dan ah chuan Pathian hnaih dan in ang vekin in lang thei a. Tulai takin ah Pasian tawh la kinaih lam kibang mai thei tawh kibang hi. Mahse Pathian in in taksa en lova in thinlung a en a ni. Ei zong Pasian in na ci le sa en pak lo in ah na lungtang en hi. Tunah pawh hian thinlung Pathian a hel chungin he biakinn ah hian in rawn ṭhu reng thei a ni. Tulai takin zong lungsim ah Pasian tawh kilem mel lo in ah hi takah kitu thei hi. In taksa chu biakinn ah a awm. Ci le sa bel biakinn sungah tu thei mah in teh. Amaherawhchu Pathian Thlarauvin amah nena inneihna taktak nei tura a sawm che erawh chuan duh lo inkhawm reng siin awm thei a ni. Ei ang khat veivei teh biakinn sungah tu napi in kha tawh Pasian in kitenna, kizopna, ong zotna a sang nuam mel lo i om thei hi. Chuvang chuan i thinlung kha Pathian nena inhmu tur a ni a. Tuaite na lungtang pen Pasian tawh kizom ding hi a. In duh zawng a thuhmun tur a ni a. Na deihna uh kilungtuak in ah. In huat zawng a inang tur a ni a. Na deih lohna te zong kibang ding. In thlarau a inrem dun tur a ni. Na kha uh kilungtuak ding hi. Entirnan, biakinn chhungah chuan Lalpa kan fak in ban te kan phar tlang a. Gentehna in ah Pasian biakinn sungah Topa phat in kutte lam to hi ang. Ring tak tak ten kan zai tlang a ni. Ngaih mahmah in ah i awte thangsak in ah la sa thei hi ang. Pathian thlarau nena inrem lo chu mihring chu. Pasian Kha Siangtho tawh kizopna mel om lo, kilung kituakna mel om lo mihingte pen. Mi ban phar lai pawn a ban phar hlei thei lo a. Mi ban a lap lai in zong lam thei mel lo in. A taksa lamah harsatna tawh vang a nih chuan thuhran ni sela. A ci le sa, a ci dam lohna om ahi le bel thukhat hi men. Mi hlim taka an zai lai pawn a zai hlei thei lo. Mite lungnop taka Topa a phat lai in ah amah bel la sa thei mel lo a. Enge a chhan kan tih chuan. Bang hiam a thlarau, a thlarau a dam lo a ni. A kha dam taktak nai lo hi. Chung thlarau dam lo chu. Tua kha dam lo in. An bula mite hlim hle pawh ni sela. A gei ate nopsa mahmah le zong. Bula mite hlim vang hian a lo hlim ngawt theih lo a ni. A gei aten nopsa ta mah le, a gei aten nopsa khang ei nop kisa kim thei lo hi. Damdawi in ah i va kal a. Zato kipai in ah. Dam lo i va kan a. Zato ah dam lo te veh in. A kantu zawng zawng te chu in dam a ni. A va pai a veh khempeuh pen ci dam hi. Dam lo ṭhut hualin fiamthu in thaw a, in nui a. Dam lo pen lum in ah a gei ah tu in ah ciammuih kigen thei zel hi. Mahse, dam lo erawh chu a nui chuang lo. Ei zong tua dam lo pen nui tuan lo hi. Nui turin a dam tlat lo a ni. Nui thei dingin amah dam lo hi. Biakinn chhungah pawh hian in rawn ṭhu vek mah ula. Biakinn sungah zong tu napi in. Mihringah chuan tu hi nge Pathian hnaih kan inhrethiam lo a. Mihing pen i ki et teh kua Pasian tawh kine hiam cih pen kiken thei lo hi. Mahse, Pathian in tunge dam, tunge dam lo tih a hria cheu. Ei zong Pasian in kua dam a dam lo hiam cih thei hi. Amen. I ṭhiannu leh i ṭhianpa chu thlarau lamah i bum thei ang. Na lawmnu na lawmpa pen kha lamah khem thei ni teh. Pathian erawh chu i bum thei dawn. Ei zong Pasian khem thei kei ni teh. Kohhran i bum thei a ni. Pawlpi zong khem thei kha mai ni teh. Mahse, a ko hrangtu chu i bum thei dawn lo a. Ei zong pawlpi a bawl, pawlpi phutpa Pasian pen khem thei lo ding hi teh. Chuvangin he cross lera khenbeh pahnih te pawh khan an taksa lan danah Isua an hnaih dan in ang mahse, an thlarau lampang an thih hnu kalna in ang tawh miah lo a ni. Hi takah migilo te gel zong Jesuh tawh an kineh dan kibang ta mah le zong a si uh teh a kha paina kibang lo hi. Pathian hnaih hi himna, a secure a ni, himna a ni. Pasian naih in ah, bangci dia. Himna hi engtin nge in tih le? A him. Galmuang hi. Galmuang. Khamuan nai lo. Galmuang. Him hei secure. Lungchung de. Lungchung te. Lungchung te. Ha? Lungchung te. Lungchung te. A dik em? Dik e. Himna. Hei. Him tih awmzia chu kan hria nga, kan chhiat theihna tur laka ta kan safe kha kan him ta ni. Tua galmuang i cihna in i siat theihna lang pana ong kem thei ahi. Kan naupan laiin kan nute bulah kan ṭhiante nen kan infiam a. Kan naupan lai in ah nute gei ah lawmte tawh kimawl thei zel hi hang. Kan ngam loh ho pawh kha na tak takin kan fiam ngam a ni. I ngap loh pi zong i nute gei ciang ah bangzia na set, na taka zong i tong ngam hi. Kan chhiat khum vel a. Lei khawng siat in ah. An huat tur a awm pawh kan hlau lo. A theih ding ah zong om ngam lel hi. A chhan chu ka hnaih ah ka nu a awm. Bang hiam cih leh ka gei ah ka nu om ahih man hi. Engemaw kan siam a. Na bawl in ah. Tichuan kan u zawk te thil siam te kha kan tihchhiat sak a. I ute na bawl khat peuh zong va siatsak. Engatinge kan ngam? Bang hang tua bang bawl ngam hiam i cih leh. Thil dang vang a ni lo, ka bulah ka nu a awm. Na dang hi kei, ka nu ka gei ah a om a ni. Min hnek dawn veleh nute bulah kan tlan vang vang mai ni. Ka ute nong tum ding hi leh kei ka nu kiang a tai pah ding hi. An kawngah kan kuah nghal a. Ka nu kawngah va kawi in ah. An hnungah ti hian kan awm nghal a, ti hian an hnungah. Ka nungah, ka nungah, ka nu nungah va but. Tah hian kan hmaah misual pa kha a awm a. Hi takah ka ute, mi gilote khat na om ding a. Ka hneh lo. A yang zo keng. Ka ngam lo. Ngap keng. Kei ai pawn a lian. Kei hang, kei sang lian zaw. A hlauh pawh ka hlau. Zong lau mah ing. Mahse, ka tibuai ngam tlat. A yang buaisak ngam hing. Engatinge? Bang hang hiam cih leh. Kan inkarah ka nu ka dintir. Ka kikal vuah ka nu dingsak hing. Ka nu kha kha khan a ngam tlat lo. Ka nu pen tua in ngap lo ahih man hi. Chuvang chuan ka nu bula ka awm chuan ka huai em em mai. Ka nu gei ka om tek kei pen galhang mahmah hi. Sam ziaktun kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi a ṭha ni a tih hi kan zir chian a ngai ni. Late at pa in kei a ding in Pasian naih hi pen hoih pen pen hi a cih pen i tel ding kisam hi. Setana hi chi hrang hrangin kan ngam lo vek a, hi ti mai teh ang. Kawng tinrengah kan hneh lo vek a. Satan pen a tuamtuam in ah i zawh lohna khat om hi. Ramhuai zawngah a inlan lahin a palian lian hi a hlau hma hma an nia. Dawimangpa in Satan pen hong kilang le a gol a palian lian maw no? Mang ci dia. A golgol in la lau bai. A balah lah kha. A balah lah ten. An tlan chhe hma tho. Tai bai hi. Ho de. Ho de. Chuvang chuan hmeichhe hmanga min rawn thlem lahin. Khat veivei, numei zang in ah hong khem zel. Kan evangelist na leh kan pastor na hmang ringawt chuan kan do hneh lo a. Evangelist i hihna le pastor hihna vek tawh bel kido zo lo hi. Kha kha chu degree a ni mai a. Tua pen degree hi lel hi. Kha kha chuan engzawng mahin a do hneh lo. Tua in bangmah i zo lo hi. Samsona pawh a chak viau alawm tiraw. Samson zong hat mahmah hi. Samsona kha Setanan sakeibaknei te, Filistia sipai te hmanga an beih khan, Samsona kha chuan sakeibaknei te kha kelno pawh sawm angin a pawt sawm a, Filistia mi te kha sabengtung khabe ruh te khan a vaw hlum vek mai ni. Samson pen hat mahmah a, humpi zong kelno bangin a bal khep a, Filistia te zong elzen a that pa hi cih pen kimu hi. Setanan, "Eheu, heti zawng hi chuan a va chakin min va hrethiam ve mawle," a ti a. Satan in, "Oh, hi bang lamin bel ong tel mahmah hi," ci-in ah. Tichuanin, enge ni? Diabola. Mizo ṭawng chuan Diabola a nia, Diabola an ti ve tho em? Diabol. Diabol chu an ti lo, Satan an ti vek mai. Satan in. Dawimangpa, Satan. Tichuan, Setana khanin a zia khan thlak danglam ta a, ama rapthlakna leh hmelchhiatna khan thup an la bo ta a. Satan in ah bangci bangin hei hiam ci le amah mah melsiatnak khempeuh paikhia in ah. Mam thin then mawi deuh mai in. A mel hoih mahmah, a mam zilzel. Delili hmangin a rawn bei ta. Delili zang in ah ung kuan leuleu hi. Khatah kha chuan Samsona pawn a hai chiang a ni. Satan in pen humpi a tel bangin na tel nawn lo hi. Samsona khan hnek thluk a ngai tawh lo reng reng. Samson a hnek thluk a ngai tawh lo. Samsona kha Setana tan han hnek thluk vel kha a ngai tawh lo. Samson pen Satan a ding in ah tup kul nawn lo hi. Chem vel a beih pawh a ngai tawh lo. Temtawng tawh sat zong kul nawn lo hi. Nula kut tin no te mai khan. Nungak kut cin a no ngik ngak khat tawh pen. Sonte, Sonte a ti a. Sonte, Sonte cin ah. A kawk thlu riai riai mai ni. Na kawk kin kituk zo hi. Kha Samsona balah lutuk pawh kha. Tua Samson balah a lian mahmah pen. Kut zungte a nail polish mawi tak nen khan. Hi kut nail polish a hoih mahmah tawh. A han kawk a. Kawk in ah. Sek tawk mai khan khumah khan a tlu riai riai mai. Balah lian mahmah in ah lumna tungah damdam in a puk suk hi. Eng nge an tih tak? Bang hiu hiam? A let ngam miah lo. Chutiang chuan mipat hmeichhiatna ah an tlu, an tlu tawh mai ni. Tua bangin ah numei pasal hihna panin ah kipuk, kipuk thei hi. Engati nge Samsona kha hmeichhe laka a tlawm? Bang hangin ah Samson pen numei lakah puk hiam? Pathian a hlat apiangin a tlawm a. Pasian tawh a kigamlat teh puk zel hi. Pathian a hnaih apiangin hnehtu a ni. Pasian tawh a kinaih teh zo zel hi. Kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi ṭha ni. Kei a dingin ah Pasian tawh naih, Pasian tawh kinaih pen hoih hi. Hmelma pa hi keimahni chakna ring a hneh thei a ni lo a. I galpa in ah eimah i hatna tawh zawh theih hi lo in ah. Ka nu hnunga ka dinga ka nu in min chhan ang khan. Ka nu nungah ka din a ka nu in ong zawhpih bangin. Lalpa hi englai pawha ka innghahna tur leh ka lamṭang tura ka hnaih tur a ni tih kan hriat a ngai ni. Pasian pen ka kingahna kei i lampang hi cih pen i tel mahmah ding kisam hi. Amen. Kan naupan laiin sikulah hianin boss kan nei a. Naupan laiin ah sangah boss nei thei zel hi. An sual thiam khawp a. Tua ka boss uh pen gilo thei mahmah, siam mahmah, gilo siam mahmah hi. A lamṭang nih chu nuam a, a hmelma nih kha a rapthlak a ni. Ama lampang hi pen nop mahmah in, ama i gal hi ding pen am lei nasa lua hi. Hei motor lem tleirawl lai, naupan lai kan nawr ang kha a nei a, kan nawr, kan nawr ṭhin a ni amah kha. Khamtung mawtaw naupan lai in na nei zel uh. Khawpawn thleng thleng kan nawr chhuak a. Tua pen ka naupan lai in amah tuang in ah khuanawl dong ko na sawn thei zel hi uh. A za kha a lo tliah palh a, perek a lo bun chuan khaw chhungah min han lak tir leh ṭhin a ni. A tua khamtung lengte pen a siat teh, a siatna peuhpeuh a kisam khempeuh khuasung a hung paisak in a hung lasak zel hi. A kit zingah khan kit number 1 leh 2, 3, 4 thleng kan awm a. Kei hi number 1 ka ni tlangpui. A chhan chu a first cousin ka nia. Amah i tabehte pen khat le nih le thum awm in ah kei pen number 1 hi. Bang hang hiam cih leh kei pen tawangkuai ka hih man hi. A ke pan min hiah tir ṭhin a, a chawn hi lo pan ṭhin. A khe meima pen hung huatsak zel hi. Kan inhiah chhawk laih laih ṭhin. Ka li vua huat zel hi uh. A thak hi ti lutuk a maw? Thak luai teh. Amaherawhchu mi in min tihbuai khan. Ei ang min hung buaisak teh. Ama hnenah kan hrilh a. Ama kiangah gen in ah. A thinrim hi sam kir chuat hian a kal chhuak vang. Luai cang a sam kil in ah pai khe zel a. Tikhan min chhan turin a chhuak ṭhin. Kei hung hun dingah pai khe zel hi. Sikulah kan han kal ta. Sang ka, sang ka kah uh teh. Sikula kan ngam loh ho hianin min kuk ringawt zel mai a. Sangah ka ngap loh khat ten hung kiu zel hi. Nia maw min kuk ngawt zel hi chhan kan hre lo a ni. Kuk turin kan piang nge ni? Ong kiuh, a kiannak ka thei lo hi. Ahi zong kiuh dingin suak ka hiu tam maw? Kan thinrim hian, kan boss hming kha Mamawi a nia, kan thinrim hianin Mamawi hnenah ka hrilh dawn kan ti a ni. Lawmten tua banga guallel taka ang bawl cia, tua ka boss pa Mamawi kiangah gen ding si zel hi. Anni khan Mamawia chu a takah an ngam lo a, mahse sikul chhungah kha chuan an ṭawng pawr ṭhin a. A pualamah tua Mamawi ka boss uh pen amau ngap lo, ei zong sangah pen amau a kampau pen ham mahmah hi. I Mamawia 70 pawh va hrilh rawh, te min ti ṭhin ni. Mamawi 70 in va gen in. Keini kha kan haw vang vang mai a. Cia inah tai inah. Mamawia bulah kan kal ta. Mamawi kiangah pai inah. A thinrimna tichhuak thei tur ber khan. A heh thek thek na ding inah. Ka ṭawng thiam bawk si a. Va gen thei zel kai cang a. Tiang kan awm phei ah tian. Banga pai inah. Mamawi. Mamawi. Ka han en chho ha tian. En to inah. Vawiinah Sama ten min ti buai a. Tuni Sama ten ong buai sak inah. Min kuk leh a. Ong kiu inah. Mamawi ka hrilh dawn ka ti a. Mamawi ka gen ding ka ci leh. I Mamawia 70 pawh hrilh rawh ti male. I Mamawia 70 pawh hrilh rawh min ti. Hei, an ti mawle ti lai kha, an ti mawle ti mai lo tur a nia. I Mamawia 70 pawh hrilh rawh an ti male. Tih deuh kher kha ngai. Mamawi 70 vei zong va gen in ong ci. Kha khan a ti thinrim. Hei, facial expression kha pawimawh. Ka maitang mahmah tuk ka va gen kawm kisam zel he. Amah fuih pawrh nan khan maw? Amah pen han hon thon kawm inah. A thinrim hi a sam hi kir nghal chuat zel mai. He luak i sa sam kil pai. A mitmen a sen rum mai a. A mit san inah. Chuvang chuan kan khuaah chuan Setan Rammawia an tih phah a. A hming lemah pawh. Satan Rammawi kici pai. A hming lem an phuah a nia. A hming no a kiphuak hi. A sual thiam em em a. Gilo siam mahmah hi. Mi an vo te hi a vo rapthlak thei a nia. I lu ka tan ang a. An ti a. Ai rapthlak lutuk, ka rapthlak. Mi khong a challenge te na lu tan ning khong ci thei zel ning. Ka rep mai tur che sin. Te tia. Hei. Ngai mang ning khong ci. A rapthlak hle ni. Ngai keu ning ci. Chuan ti hian min ti ta ni. Toi te i bang nong ci. Naktukah sikulah kal leh ang che. Jingchang sang na pai te. Banah. Sang tuah te. Sikul veranda ah khan. Sang veranda ah. Chung ho chu rawn chhiat khum la. Tua te pen lei ong siat inah. An hnek theih loh tur chein rawn tlan zel la. Lei siat kawm in ong tai in la. Keiin thlan hlui phenah ka lo chang ang. Ken han lui a nungah ong na bu ning ei. Chuan thlan, aw le ka tiak. Aw le. Tukah sikul ka kal leh ta. Jingchang sang pai inah. Min kuk leh ta. Ong kiu leuleu hi. Ban ve leh keiin bleh ka tia. Sang tuah te ken zong beh ci pai ing. Ti te hian te ka ti vel a. Ei, bang zong na ci zel hi. Anni khan, "Eheu, min cho thar vel ka ti," an tia. Amau zong bang challenge vial maw cinah. Um ang, an tia. Delh ni cinah. An man theih loh tur chiah khan ka tlan a. Ong delh pha lo lian lian in na tai inah. Thlan bul ka thleng dawn ta. Han ngei ka tun te. Ka han en chho a. En to inah. Ka lo awm ang a tih kha maw? Om ning a ci. A lo awm loh vaih chuan. A om kei ngel ngel le. A poi dawn lutuk. Poi le. Buai mahmah ding hi. Poi mahmah ding hi. Amah khan thlan bul i rawn thlen dawnah chun muangchangin rawn chho ang che ti bawk si. Khan kei nong tun te damdam nong pai nong lau ci. Muangchang chho ringawt ila a lo awm loh vaih chuan. Damdam a pai in amah om kei zenzen le. Kan inman bet dawn tawh si. Mang man ding hi. Thlan melh ralh ralh chung khan ka tawlh chho a ti hian. Han zo en inah. A lo ṭhu hram mai a. A vannei thlak. Na tu te sam. Lu kir chup khan lo ṭhu a ni. A lu kil inah, sam kil inah. Tian mi rawn melh a. I bangin nan tu hi. I bangin a si. A kut ding lamin lungtum a keng bawk a, a rukin. A kut ding lam inah suang tawi hi. Ding rawh, tiin ka mitmei in min rawn signal a. Ding ong ci. A mitin mi rawn signal a ni. A mit tawh signal ong pia hi. Let kim hle rawh aw. Kan ding chat mai thlan zawnah khan. Ding hei thlan ni ta se. Kei zong han kei ah. Hei thlan lo ni ta se. Hi han hi ta, hi le. Hei bak chu ka tawlh tawh lo vang. Kan ti vel a. Hi kan kin nawn lo ding hi cinah. Annih khan, "Yes, min cho thar vel," an ti a ni. Yes, kei hong challenge vel maw, cin ah. Kei khan, "Hei bak cu ka tolh dawn lo." Hi kan khin nawn lo ding. "Ne kam ule," an ti chiah khan. Tum ding, cin an te. Thlan phen aṭang khan. Ya. Tian Mamawi lo thu kha maw? Thlan phen aṭang khan. Thlan a kawm pan a, Mamawi na tu pen. Mamawi khan. Mamawi na. Fiah em em mai zawi bawk si khan. A kitel mahmah damdam in ah. Thupe aw deuh mai hian. Aw za nei mahmah khat in ah. Pawr tawk in. A aw lian sak mahmah in. In ngam chuan an khawih ula. Na ngam u leng tu hi ve bua. Lungtum nen a rawn ding ta. Suangtumpi tawh hong ding ta. A sam a kir chiat mai bawk sia. A sam la kil. Tlan chhe tur zawng chu in tlan chu ka vawm ang chu ti bawk. Na tai u leng deng ding hi ci. Ko chho a lo kal teh ule. Hong pai, hong pai. In tlar tu le. Tan si, kigual. Nimin a i Mamawi a 70 pawh kan hlau lo in ti tiraw. Zanin ah Mamawi 70 zong lau keng ciu te mate. Pakhat chauh ka nih hi. Kei khat bek hi. Lo kal teh. Hong pai sin maw? Tumah che suh. Kuamah tang kei un. Ma Sailo te. Ma Sailo te. An biang ah khan beng phei vek rawh. Ma Sailo te, a biang va beng in hong ci hi. Ka huphur khawp mai. Kei zong dah mahmah hi. A tuk ah khan sikul kal leh ngai dawn bawk. A sing che sang ka kik ding kai te. Na vak lovin beng ila naktuk ah min khawih na vak lo ang a. Ka ben nat chuan a tuk ah min beng na leh dawn si. A na khol lo in beng leng zing ciang la damdam ang mang zong beng ding. Nakpi ka ben le zing ciang nakpi hong beng ding ai te. Kan beng a, tiang kan tia. Ka zong ei ci pa. Va beng na lo ve ti bawk si, Mamawi an. Nak bet kei si ciang ci. Kan beng a. Nakpi beng hi. Beng phei zel an pathum kha. Thum a beng. A lehlam ah beng leh rawh tiah. Ka lam beng, beng. Haw lutuk, min ngam lutuk si hian min melh rum a. He mahmah, ngam mahmah ci nang en hi. Hong en hi. Sian che thei bawk si lo. Ang tang ngam lo hi. Engvangin? Bang hang hiam ci le. Min ngam lo mi. Rong, amah ngam lo hiam? Ngam lutuk. Ngam luak kei pen. Min hnek chak lo mi. Hong tum nuam lo ding maw? Chak lutuk. Tum nuam lo ding ding. Ngati nge an ngawih reng? Bang ngawi, pau lo phun lo a um hiam? An ti thei lo a ni mai. Hi thei lo hi. Ngati an ti thei lo? Bang hi thei lo hiam? Ka bula ding khan hlau tlat a lo. Ka gei a ding pa lau hi. An rawn chet rualin an in lungin a khawng zel dawn bawk. Tang lian le suang tawh su pah ding hi. Chuvang chuan. Tuaite. Kei chu min ngam a. Kei pen hong ngap in ah. Mahse min dinpuitu ka boss khan ngam si. Ai ang ah kei tawh ding khawm ka boss pen ngap lo. Chuvang chuan ka hneh loh kha ka hneh thei ta ni. Tuaite ka neh, ka zawh loh pen zo thei pah hi. Ka ngam loh chungah khan thu ka nei ta ni. Ka ngap loh tungah thu nei thei pah hi. Lal Isua hnaihtute hi. Jesuh a neh, a neh te na. Lal Isuan an thlavang a hauhsak ṭhin a. Jesuh in amaute kem cing in ah. Kan ngam loh Setana hi kan thuhnuaiah min pe a. Ngap loh Satan pen i kut hnuai a koih in. Kan duh tawk a kan tih theih turin. Deih bang a i bawl theih ding in ah. Amah chu kan chhiahhlawh hial a siam turin. Amaute pen i silla bang phial a i bawl theih na ding in ah. Pathian naihtute chu. Pasian a naihte in ah. Pathianin Setana chunga thuneitu-ah min siam a ni. Pasian in Satan tungah thunei ding in hong bawl hi. Hallelujah! Hallelujah! Amen. Kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi a ṭha a ni. Kei a ding Pasian naih in hoih hi. A tawp ber atan chuan. A tawpna in ci le. Ramhnuaiah thang in kam ṭhin a. Gam ah thang siah zel hi ang. Chung zingah chuanin. Tua lakah. Chepa kan tihte ram parva, chepa kan tihte hi, hei, engtin nge chepa an ti ve tho? Sazu te reuh tete khi mi. Nge, a mei buk. Oh, mei buk chi ho. Oh. Zusa a mei a buk te. Oh, chepa kan tih ho. Zulei, zulei. Zulei a ho kha. Zulei. Zulei. Mizo ṭawng chuan zulei chu zu kan va lei a nia. Zulei a ho reng reng hianin kawng thar an lawm em em mai ni. Tua zulei te in ah lam thak uk mahmah hi. Chung zu leithang chu ramhnuai ah in va kam dawn chuan, Tua zu leithang siah ding hi lehang gamlak ah, an kal ṭhanna kawng ṭum kha zawn kher a ngai lo. Amau i pai ngeina khat ah, chem in keng a, tem pua in ah, a fawng lam bial khan, a taw lam a kung in ah, hnim in va hawlh kua a, lopa hi bang in ah, in vaw bel bawk a, awng sak in ah, tawm khat bel sak in ah, tah chuanin chepa kal ṭhanna ang deuhin kawng thar in siam a ni. Tua takah, tua i zu leite pai ngeina dah sa dan a bawl ding. Thang in kam hnan hmak mai a. Tua takah thang siah ding. Tah chiah chuan chepa chuan a rawn hmu ta a. Tua te, tua zu lei in hong mu in ah. Eheu, helai chu mi an va kal tam hmel ve, thil ei tur ṭha tak a awm dawn a nih hi, tih rilru puiin a rawn zawh ve mai ni. Hi takah mi tampi pai hin te maw, nek ding om hin te, cin ah hong zuan zel hi. Kal ve teh ang tiin. Kei zong pai ning cin ah. Mi tam tak kalna emaw a ti a. Mi tampi paina hi hin te cin ah pai hi. Mi tam tak an kal tawh chuan thil ṭha tak a awm a ni ang tih rilru pu ni. Mi tampi pai hi cin ah, na a hoih penpen om ding hi cin ah. An zawh chiah a. Eng tawn in ah. Thangin a khai nawlh mai a. Thangin na awk hi. A thih phah ta ni. Si hi. Tunlai ṭhalaite hian kan hriat reng tur chu. Tuni in ah khangnote. Khawvel hi mawi telh telh a. Leitung pen hong hoih semsem in muh nop semsem hi. Khawvel mite awm dan hi a lang nawm hmel em em telh telh a. Leitung lungtung mite nuntak zia pen nop tuak in ah hoih mahmah tawh kibang hi. Heng intihhlimna thil thar hrang hrang rawn chhuak te hi a hlimawm bawk a. Nopsaknak a tuamtuam hong thak, khangnote a ding hong kibawl thakte zong nuam in, nuam thei mah hi. Amaherawhchu hetiang anga ṭhalai tam tak tlan te hi Setana thangah an awk nawlh nawlh reng a ni. Aite, tua lampi, nopsaknak lampi ah khangnote a taite in Satan i thang sungah na awk zel uh hi. Tunlai mite thil nuam tih thar apiang hi luhchilh ve vek suh ang che. Tulai ah khangnote le mite na a thak a delh khempeuh nang zong na delh seken. Pathian nen len dun ṭha ula. Pasian tawh tonkhawm in. Lalpa hnaih ula. Pasian tawh kinaih in. I tih tur ve leh tih ve loh tur kha hrethiam turin. Na hih ding le hih loh ding pen tel sawn in. Thlarau Thianghlim nei ang che. Kha Siangtho na nei ta in. Amen. Nang atan, kei atan Pathian hnaih hi ṭha. Nang a ding, kei a ding Pasian naih in hoih hi. Khawvelah hian kan ṭhiante aiin lang changkang lo mah ila. Leitung ah lawmte sang in ah a sang hi kei ta mah le zong. Vanramah kan luhna tur a nih chuan. Vantung gam i lutna ding a hih le. Tuna lo lan ṭhin deuh hi hreh lo ila. Lo lan changkan loh pawh hi. Atu a khangnote deih bang a, khitmi lo tak a i om loh zong phamawh sa lo in ah. Vanah i tan ropuina a awm. Vantung gam ah eite a ding in ah vangliatna a om in ah. Pathianin nun sang tak leh nun changkang tak vanah a buatsaih sak che. Pasian in ei a ding ong lamsa, a sang mahmah, a nopci mahmah Topan ong bawlsak hi. Amen. Pathian mit tikham tur hlimna laka ta inthiar fihlim la. Pasian i mitkhap leitung nopna pana paikhia inla. Chutiang anga awm ṭhin chu, chutiang anga awm ṭhin chu. Tua banga awmte in. Sam kan chhiar takah pawh Asapha khan a tir chuan ka awt ṭhin a ti nih kha. Hi Lai Siangtho i simna i a masa lam in a en leng, Asapha in zong, ken zong na eng thei zel ing ci mah hi. Mahse, an tawpna ka han hmuh hian a ti. Ahi zong amaute i a tawpna ka muh ciang in ah. Nangmah ka lo bel hram hram che hi ka va inchhir ta lo em. Nangmah kong pel in kisik keng. Vanah khian nang lo chu tunge ka neih? Vanah nang lo kua nei ka hi hiam? Leiah pawh hian. Leiah zong. Nangmah lo ka duh tumah an awm lo. Nang lo ka deih bangmah om lo hi. Kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi ṭha ni. Kei a ding Pasian naih pen hoih hi. Pathianin thu malsawm rawh se. Pasian a kammalte Topan thupha piaksak ta hen. Amen. Hallelujah. Hallelujah.